Tinaim pagadamag, ti libro dagiti salmo, iti may kainem a kapitulo. Kararag a pagdawat, iti tulong ti Tiempo, iti Pannakariribuk. O apo, di nakabiong tan, no makapungtot ka. Di nakadidosaen, no makapungtot ka. Kaasyan nakadiu apo, tan napaksuyanak. Papigsayan nak, taawanin apulos ti pigsak. Mariribuk unay to'y kararawak o apo, kanunto at tulungan nak. Umay ka o apo, ket isilakan nak. Gapo itayat mo, ispalan nak. Awan makalagit ken ka, iti lubong dagiti natay. Iti tanem, awan ti mangitan o ken ka sa tiyay. Iti kasta unay aladingit ko, napaksuya nak. Iti ranabii, apanagsangit ko, maslep itidak. Mabasa tipungan ko, kadagito luluak. Kumedrepen, ti panagkitak. Lumlumtegen dagiti matak, iti kasasangit ko. Gapo kadagiti amin, akabasur ko. Adaywan dak da kayo adake sa tattao. Denggen ti apo, dagiti sasaibet ko. Ipangag na ti dawat ko. Sungbatan na dagiti kararag ko. Mariknan to dagiti kabusor ko. Ti saem, ti pannakaabak. Kella at amawara-warada, ket mapagtalaw danto. Ti may kapitulo. Kararag a pagdawat, iti Pannakaited, iti Hustisia. O apo, Diyos ko, ken ka agkamanga. Salakan na kadagiti amin ako mamkamat kanya. Amangan no kas dalalyon, amangi panaw kanya. Ket iti lugar nga awan mangisalakan, lasang-lasangin ta. O apo, Diyos ko, no adda naka pasulak. No adda gayam ko, aliniputak. When no adda kabusor nga awan gapuna, arinang gasak. No adda inaramid ko kadagitoy. Kamatendak kumadagiti kabusor ko, ket tiliwandak. Rangrangkayan, ken papatayandak. Ket panawandak, iti daga, anakapasaga. Tumakter ka itunget mo o apo. Ket sarangtem, tipungtot dagiti kabusor ko. Agriin ka, ket tulungan nako, Diyos ko. Ket ipaay mo, ti Hustisia, nga inkyadleng mo. O nongem, dagiti amin at tao, iti likmot mo. Ket ituraniyam ida, manipod nga to. Sika ti mangukom, iti sangkatawan. Yat nagmukanyak o apo, ti pangideng mo. Ta pagkaammom, nga awan baso ko. Pagsardingem ti kinadakes dagiti nakillo, ket tawatek agunggunaam dagiti naimbag at tao. Nalinteg ka o Diyos, o sigem dagiti panunot ken tarigagay ni. Ti Dios, ti kalasag ko, isalakan na dagiti agtulnog ken kuana. Ti Dios, nalinteg a huwes, ukumen na nga ukumen, dagiti managdakdakes. No di da baliwan dagiti dalanda, asaen ti Diyos ti kampilan na, isaganan na, tibai ti panana, alain na dagiti natatadem nga igam na, ket iparuturong na ti sumsumgyat apana na. Kitaem no kasano ti panunot ti dake sa tao. Planwen na ti riribuk, aramidan na ti kinaulbod. Ngem ti palabog nga inaramid na, isumetlaeng ti pakatnagan na. Madusa gapumetlaeng iti kinadakas na. Madangran gapumetlaeng iti kinaranggas na. Pagyaman o apo, gapu iti kinalinteg na. Agkanta kadagiti pagdaydayaw iti apo a pangatuman. Ti may 8 a kapitulo. Ti dayag ti Dios ken ti tanok ti tao. O apo nga apumi, iti sangalubungan makita ti kinatanok mo, dumanon sa dilangit iti pannakaidaydayaw mo, nga ikanta dagiti ubing ken maladaga, natalged ka ket awan pakaamanuam, takadagiti kabusan mo, pasardingem ti amin asumupyat ken ka. No taganit ti langit nga inaramid mo, ti bulan ken dagiti bituen nga insaad mo. Anya ti tao tapno isut panunutem. Tao laeng ngem isut asikaswem. Pinarsom ti tao anababagba ngem sika.
ket ti dayag ken dayaw ken kuana imbalangat mo. Pinagturay mo iti amin na parswa. Insaad mo amin abanag iti sakaanan na. Dagiti karnero ken baka, ken uray dagiti atak nga animal, dagiti tumatayab, dagiti ikan ken amin a parswa iti tao. Uapo nga apo mi, makita ti kinadayag mo iti sa nga lubungan. Iti may kasyam kapitulo, Kararag a Pagyaman ti Kinalinteg ti Dios. Iti amin a puso po apo agyaman akyan ka, amin a nakaskas daw nga aramid mo saritay ti daw. Gapuken ka agkantaak asirarag o, ikantak o kangatuan, ti pagdaydayaw itinagan mo. Agsanod dagiti kabusor ko, magparang ka. Mapasag da, ket matay da. Nalinteg ken pudno, dagiti pangiddeng mo. Ket nainkalintegan, ti sentensya nga impaulog mo. Ginusan dagiti saan amamati, dagiti managtaktakes, dinadael mo. Saan dan amalagлагip uray intun kaanuman. Ken dagiti kabusor namin pinsan a pinarmek mo, dinadael mo dagiti siyudad da, ket pinukaw mo amin a pakalaglagipan da. Ngem agari niyawa iti agnanayon, insagana na ti trono na amangukom, agturay asililinteg iti lubong, awan idumduma na ti panangukom na kadagiti nasyon. Niyawa ti pagkamangan dagiti mairumen, natalged sarikidked iti nariribuk a panawen, talken da ka uapo dagiti makaamuken ka, dagiti agkamangken ka, di mo ipabaybayan ida. Agkanta kayo kadagiti pagdayaw yo, iti apo nga agturay ijay Sion, dagiti aramid na ipakaamuyo kadagiti nasnasyon. Sila lagip ti Dios kagadi agsagsagaba, wen di na malipatan dagiti sangsangit ta, ket dosaen na dagiti mangranggas kadakwat da. Kasyan na kuwapo, kasyan na kitayem ti panangranggas dagiti gungura kanya, iti patay uapo isalakan na, tapno ijay Jerusalem agparangak kadagiti tattao, ket ipakaamok kadakwada, tigapo nga magagdaydayaw akyan ka, agragsakak agsipud ta insalakan na. Nagkali dagiti hentil iti abot apakat anakat na ganda, nasilwanda iti iket nga impakat ta. Impakaammo ti apo, ti bagina babaen kadagiti nalinteg a pangeddeng na, ket masilwan dagiti nakillo iti aramid da. Patay ti tungpal ti amin a managdakdakes, kastamet dagiti saan nga umawat iti Dios, saan akanayon a mabaybayan dagiti napanglaw, tinamnama dagiti mailupit-lupit saan met a mapukaw. Tumakter ka o apo, di mo ipalubos akaritan da ka dagiti tattao, umungem dagiti saan a mamati, ket ukumem ida iti saklang mo. Ikam ida iti pagputnganda o apo, tapno maamuanda at tattao dalaeng. Iti may kasangapulo a kapitulo, Kararag a Pagdawat itulong ti Dios. O apo apay nga adayo ka unay kanya, iti Tiempo tiriribuk apay nga ilimlim mga anak. Napalangwad ti managdakdakes, ket idadanes na ti marigrigat, mat nagkuma iti palagog nga innaimpakat. Pagpangas ti managdakdakes ti dakes at tarigagay na, iti kinaagom na agilinod ket laisen na ni Yahweh. Iti kinatangsit na kastoy ti kinkunana, awan ti Dios sa anak nga agsagaba. Kastoy ti kanayon apampanunutan na. Agbalay iti amin nga aramid na, di na maawatan dagiti pangiddeng ti Dios, laisen na dagiti kabusor na, kunana iti bagina, jakto pulos man ano, jakto mariribok uray inton kaano. Pasig alunod ulbod ken pampamutbuten ti sasawen na, makapaldaang ken nagupsang dagiti balikas na.
Aglemmeng iti lugar nga awan matagtagi tao. Aguray sadyay a pumatay kadagiti awan basol na. Si imen na dagiti saneben na nga awan gaway na. Aguray akaslyon iti paglimlimangan na. Agpadpadaan sadyay iti napanglaw. Ket ipanaw na ti natiliw iti palabog na. Napasag ti tao awan gaway na. Naparmek iti inaayok a pigsa. Kuna ti managtaktakes iti nakem na. Ti Dios nang lipaten. Inlemmeng na ti ropa na kanya. Dusayem o apo dagiti managtaktakes. O Diyos, di mo liplipatan iti agsagsagaba. Apay o Diyos nga umsyan na ka, ti managdakdakes. Ket kuna na iti bagina, diak tula kamen ti ipatay na adusa. Ngemsan ka anakakidem, makitam ti panagrigat ken panagsagaba. Ket sisasagana ka amang ted iti tulong, kumamangken ka ti awan gaway na, ket tultulungam iti awan amana. Dadaelem ti pigsa dagiti dakes ken killo, dosayem ida gapo iti kinadakes da. Agingga asaandan nga agaramid iti kasta. Niyawe isu ti ari nga awan inggana, mapukaw to dagiti agdaydayaw kadagiti didyusen iti dagana. Magmo apo ti kararag dagiti nanumo. Papigsaem ti pakinakem ta. Ipangag mo ti asog dagiti maidadanes ken dagiti ulila. Ken iti panangkum mo ipaay mo iti kalinteganda. Tapno ti tao saan nan abot-bot ngen ti padana.